A vbe rrie ugbo na, ẹmwẹ oko ẹ i wa mu o. Vbọ sunu yi? I wa de emwi ne odẹ, iran vbe iye wa rhie ba, iran wa rhie bota. Oko wa gie, akọn ya fua vbe unu, ẹmwẹ na wa ye mwẹ. Ewu, akpa ovbi enogie gha rrie mwẹ ẹvbo na, mẹ ọghọghọ sẹ. Iya, ovbi enogie a ghi mu o, ẹ vbe wọ o. Ah, ọ sẹtin rhie wẹ na. Ẹmwata nọ, ẹmwẹ wẹ, ẹ ovbi ogie dọ wẹ irẹn mu o. Wẹ ba ọmọ ovbi ogie, eh? Wọ, ọ ya fẹfẹ ne ọ ghi gu ovbi ogie. E ya wa do khian gu wẹ. Ẹ, ya do. Ekhue zẹdẹ muẹn. Ekhue na wa o. U wa lo ẹvbo na ya fo. U wu wẹ. Wẹ kẹ ẹvbo wa. Ọ vbe enogie khian do rrie, ọ ya rrie ye ẹguae. Ọ wẹ wa to mwẹ. Ladian kpa. Iya! Wẹ ma kha mẹ wẹ ẹmwẹ ovbi enogie ru wẹ. Ladian odọ, wẹ ne ọ ye na ukpakọn na. Ọ wu khian ọmọ ovbi enogie. Ekhue zẹdẹ muẹn. Ọ dọ ni nene uwa rrie igbo na. Ẹ wa mẹ a mudia khẹ mwẹ igbọvo. Iye, a ma miẹn gele ne ọ ghi bu esi yo. Iye. Ẹdugiọmọ eni iye mwẹ. A ma miẹn ne ọ furre vbe ikhọ o, iye. Eta tie agbọn ya, ẹ i na dia. Eta tie agbọn ya, ẹ i na dia. I ma rẹn vbe ọghe ọmwa na dughe o. Iye. Otu ne ọ wẹ iran gha mu ikeran ivbo. Erhọkpa ma ghi mu abo ẹre. Erhọkpa ma ghi mu ike o. Iye. Ozigua o, I wẹ ne u gu okọ bu mwẹ rre o, I rrie ẹguae Isa, eni ya khama ẹn wẹ ebiebi iso, eke ne ebi na o wẹ rrie rrọọ o. A da khian eva nẹ. I ma rẹn ne I gha la vbọ o, iye mwẹ ne iye. Ẹdugiọmọ eni iye mwẹ. A ma miẹn ne ọ furre vbe ikhọ o, iye. Esa rrie agbọn dẹ o, ẹ i na rre. Esa dia agbọn ya o, ẹ i na dia. I ma rẹn ọghe ọmwa na dughe o, iye. Ozigua o, I wẹ ne u gu okọ bu mwẹ rre o, I rrie ẹguae Isa o. Eni ya khama ẹn wẹ ebiebi iso, eke ne ebi na o wẹ rrie rrọọ o. A i gualọ la emwi rhie na. Eh? Egbe wa wọ mwẹ, I wa mu ovbi emwa na na. Rhunmwuda emwi kpọkpa na ma gualọ vbe otọ ha na sin. Neke ima na sẹ kọlọ vbe ẹghẹ nii. Aye, ọ te si kpagha vbe odọ ma na sẹ miẹn vbe ẹghẹ. Wa ya yọ ne a ya rre evba. Wa gẹ ni kuan nọ. Wa gẹ ya rre, wa gẹ ya rre. Ma kalọ ni kuan nẹ. A gẹ vbe a ghe ghe. Eni rrọọ a, ya ma gia ni kua nẹ. A ya kalẹ ni kua nẹ. Gbẹnẹ ka ya lo ẹre. Ya ghe. Ya ghe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Imiẹnfan. Ogie mwa tọ kpẹre. Ya ye okhian ma. Okhian ma gie mwa, wa tọ kpẹre. Ogie ma khian odẹ. A na dekun vbe okhuo na. Ma ghe, ma ma mwẹ egbe ugba ọna vbe ẹvbo na dẹ. Ọ yi ma tie ẹre, ma na nọ ota. Ọ rrie owa ke dee. Ọ gu ima guan ota, ota rre, oduẹ ma vẹ ne ima rẹn. Ọ yi ma rhie ẹre di nẹ ẹguae, a wẹ ne ọ do gu ẹre guan. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa guan. Do. Ogie mwa tọ kpẹre. Ovbi aro khin. Ogie mwa. Ovbi Uria ne ẹvbo ovbi Osazuwa, ẹ i khin ogie mwa. Ẹvbo Osazuwa vbe kede. Wa tie wẹ yi? Ọmọsigho ni ru. Ọmọsigho wa tie wẹ. Erha vbe yu ẹvbo? Ogie mwa, I ghi mwẹ erha, I ghi mwẹ iye. Ẹmwata. Ọ ya de nẹ ẹvbo na rẹ. Ogie mwa, a gha tọtọ ikolo, a mẹ miẹn ẹdẹ. Ude fiangbe ọnrẹn i khin, ne u la ogie mwa ne u miẹn mwẹ yi. La ogie mwa. Wẹ sẹ ogie mwa. Amadi. Baba, wa tọ kpẹre. Mẹ ne I yu ẹre gu. Baba. Wẹ wẹ. Ọ wu kede ban eguẹ. Osazuwa. Ẹvbo Osazuwa wẹ ke wa dee. Vbene ẹvbo ni rre sẹ. Dọmọ nẹ mwẹ nẹ. Ee. Wa tọ kpẹre. Ee. Eso na wo. Mọ wo na bẹ wo. Ọmọ na, Ọmọsigho, ẹ wa tie. Vbene ọ ya gu mwẹ guan, ekhọe ke go mwẹ o. Ọ ta sẹ wẹ ude fiangbe ẹ i yẹn khin. Emọ na khuẹ fi ore. Ẹmwẹ kene ọ ghi rre egbe, a miẹn wẹ ọ sẹ ẹvbo mwẹ na nẹ, iro ne u rhie ẹre lagha, ne u rhie ẹre zẹ vbe ọmọ, rhie ẹre zẹ, rhie ẹre ye ọmọ ne u biẹ, ne u gba aro ghẹ ẹre, ọna tie ruẹ ba. Ne amwẹ ne khẹsi, ọmọ ke irẹn ka kọn, orhunmwu yẹn, ne I rhie la owa, vbene ọ re kha ẹre na. Ẹgbokhuo, okhuo, vbene ọ ya guan, ekhọe khama wẹ ọ mẹ si ẹre nọ. Wẹ wẹ Emiẹnfan. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa ro ọmọ, ọmọ na ro rhie la owa. Usa mẹ nene ọ ya khuẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Nẹ, orhunmwu yẹn ke irẹn ka kọn, ne a mu la owa, vbene ọ re kha ẹre na. Ya ru vbene I khare, I gie ọnẹ, I gie ọnẹ. Ọ ma o. Emianmwẹ oya, emwi ekhue na khin, mẹ rororo. Enogie mu gbe otọ ne ọ mu si igho. Mẹ. Ah? Mẹ. Enogie rhie ọmọ si igho obọ, ọ na rhie yọ uhunmwu. Mẹ. Enogie wẹ ne I gha le, ne I gha tọn, ne ọmọ si igho. Ọmọ si igho nu ne ọ gberra, ọ na gbe iye. Wa vbe de fia nu yi, igho ọmọ si igho. Ah, evbare ne a ma miẹn ya koko ma agbọn ni mu egbe agbọn vbe ẹguae. A wẹ ne I ya koko ọmọ si igho. Ọmọ si igho. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho. Emwi ne u ya ta emwi ne ọ miẹn. Emwi ne u ya ta emwi ne ọ miẹn. Ọmọ si igho. I gha zẹ lọghọ ẹe. Ayanmwẹ tu vbe owa. Ọmọ si igho. Iye, ọsẹ ẹre, vbe ọmọ si igho vbe ọ wẹ ẹre? Owiẹ, avan, ota, ọmọ si igho, ọmọ si igho, u ye ehe ọmọ na, irẹn ye ẹzẹ, irẹn le evbare nuẹn, ọ vbe ya sa amẹ nuẹn ne uwa ya khuẹ. Vbe ọ ru ye, vbe ọ khin? Amadi, igbe ebe na tie ọmọ si igho. Igbe ebe na tie ọmọ si igho ghẹ, I ma ghi miẹn ọmwa ne ọ ye ẹzẹ, a i ma miẹn ọmwa ne ọ sẹ erhan, a i ma miẹn ọmwa ne ọ yo erhan, a i ma miẹn ọmwa ne ọ lẹ khiẹn. Igbe ebe na tie ọmọ si igho. Igbe ebe na tie. Ọmọ si igho ne u dan, u ne ọ gberra, u ne ọ gbe iye, ọghọghọ, u de fi agbọn ehin. Igbe ebe na tie. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho, ayanmwẹ tu vbe owa. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho, emwi unu ya ta emwi ne ọ miẹn. Ọ ma, u gha gbe ua nẹ, u dia khe evba. Amadi. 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 I gha gbe ua nẹ, ọ lẹ emwi gbe uwa. I gha gbe ua nẹ, ọ gha sẹ evba ne ọ ma na miẹn uwa ẹre, wẹ ne ọ werriegbe a dee. I gha gbe ua nẹ, emwi unu ya ta eke ne ọ vbiẹ ẹre, mẹ wa dan nẹ, wa dia khẹ. Mọsigho, u ya, u gbe mwẹ egbe mwẹ ne iran wa gbe vbe, ne ọ wa gbe vbe owa na. Avbe imẹ nọ, I i mẹ ẹtin, I i dede mẹ ẹtin, ọ rẹn wẹ mẹ mẹ ẹtin ne a gbe ya kuọ nẹ, imẹ nọ, I kuọ nẹ, a i miẹn ikun mwẹ rhuọ vbe otọ. U ya o, Osanobua la o. Avbe enogie na, a i miẹn emwa ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na. Agian bibi, ẹyẹn do kan mwa, ẹre nọ. Ọtẹn mwẹ, u ya o, wẹ ne ọ wa sẹtin wa gu ẹe dia vbe owa na, u ya. A gha re mẹ nọ, I i ẹtin o. Ẹo, vbọ wẹ ne I ghi ru? Erha ghi rrọọ, iye ghi rrọọ, vbe a ghi rrie? I rre emwa nẹ, te ima ghi vbe la rrie ẹrinmwi ọ vbe ma. I rrọọ nẹ ghe egbe wọ nẹ. Vbe emwa ne erha, u mwẹ ne iye. Ne uwa gu dia, wẹ ne wa do rhie egbe ye usẹ vbe emwa na. Wẹ wa ye egbe mu gbe vbe emwa na, ẹdẹdẹgbe. Erha uwẹ emwa na vbe ẹdẹ yọ, ọ ghi ya wẹ na ya de ye uvun. Ke uwẹ ke erha. Te ẹghẹ Osanobua ne ọ ru ẹse ighẹ amẹ rre uvun ni, emwa ne u ghi wẹ te wa la. Eh? Ọtẹn mwẹ, u ya o, mẹ sẹtin, I sẹtin. Mọsigho, adeghẹ sẹ ọe ne ọ wẹ ne ima de vbe na. I ghẹ de, I ghẹ rre yeye, I ghẹ rre. Ẹdẹ ne okhuo na wa tama ne ima ghẹ wegbe la emwa. Ẹdẹrriọ, owẹ ne eveva, ẹ ya lẹ nẹ, I wa te ne wegbe gbe la emwa. I te dọlegbe la emwa. Ẹsọe, ọ wẹ ne ima de vbe na. Ya ghi lele ọnii, u la wa ya rre, wa la wa. Obọ mwẹ owẹ ne eveva, ẹ i ma ya lẹ, vbe ẹdẹ ne ọ wẹ ne ima ghẹ wegbe la owa na. Awa o. Ẹmwata. Iye wo. Ọ vbiẹ nẹ. Lare, lare, wa werriegbe saladu. Ọ vbe uwa eva ni rrọọ, wa ke sẹ owa, erha uwa vbe iye uwa wu ni. Erha uwa vbe iye uwa ọ lẹ emwi gu uwa. Erha uwa vbe iye uwa ọ salọ aro baba. Wẹ vbe? Mọ sẹ ne u ye yu ẹgbẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. A yi wẹ ru ẹre. A yi wẹ ru. Mọ sẹ ne u ye yu ẹgbẹ. Ah? Ugbẹra gbe iyuẹ ne uwẹ wẹ ẹtin gbe mẹ. Mẹ gha ye ẹvbo owa mwẹ, ẹko ne ovbi ẹvbo owa mwẹ, u gha miẹn iyẹn mwẹ. U na mwẹ vbe avan, u na mwẹ vbe asọn. Iran viọ rre. Wẹ gbe wẹ wẹ ba sa wẹ. Eh, wọ ni, sa wẹ gbe. U da mwẹ gbe. Ìlà ọdẹ. Iyobọ kan wẹ? Iyobọ kan wẹ? Ah? Ọmọsigho, kọ. Na wẹ, ke do a de ma miẹn wẹ, I do nẹ wẹ, ma miẹn obọ ya rre, ọ siẹ. Wẹ si vbe ẹdẹrriọ, wọ zẹ. Na wo, I wa rinmwian ruẹ, egbe ẹre ne u mu vbe ẹdẹrriọ, ẹ dọlegbe muẹn, ẹ dọlegbe muẹn. Iran ne uwẹ mu vbe ẹdẹrriọ, ọ kua ẹre. Ha? Egbe mwẹ rrọọ ẹre nẹ. Ha? Ẹ na ke mu egbe yẹ nẹ. Ọni hẹ? Ọni hẹ nian. Ọ yi mwẹ orhiọn wẹ vbe ẹdọ, wẹ ma rri evbare. Ha? Mu egbe yẹ vberriọ. Ọ ma, ọni wa ya vberre, eno khin wẹ vbe ẹdẹrriọ, I miẹn wẹ. U mu sẹ egbe. Ọmọsigho! Kọ ma tọ kpẹre. Tare wa ru emwa. Ọmọsigho, wa ru emwa. Oko, vbe ẹdẹrriọ vbe uwa, irẹn ghe rhie iyobọ mẹ. Ẹhẹn. Ọ i wẹ ne uwa sa ni ẹna. Wa ye egbe uwa sa na. Ẹ o, iye ọmọ ta vberriọ o. Ẹ o, lare, te u wẹ ne ọ gha sa ne uwẹ. Ẹ o ko. Erha uwa ye, wa vbe dede ya o bẹghe ibiẹka ikhuo. Ẹ o. Ha? Gie na gha oka o. Gie I na dẹgbe miẹn wẹ miẹn. Te gboa, wẹ mwẹ ne I tama wẹ. Ẹ, te I họn nuẹn. Lare Ọmọsigho. U tọn egbe uẹ. U ma eke ne u kere. Ma miẹn u na ye egbe uẹ fi alasẹ ne avbe ibiẹka ikpia na. Eo, ọ da mẹ nuẹn, ọ da mẹ nuẹn. U rhie egbe uẹ lẹ, u tọn egbe uẹ. Ọ ma, giẹgiẹ, la owa. Iwẹ, la owa. Wa ni ibiẹka ikpia na, wa i dẹdẹ ya ho miẹn. A, u ma eke ne ọ kere, u ma ẹdẹ ẹrinmwi nọ, u ma ẹdẹ ọmwa ne agbọn nọ, u ma ẹdẹ owu rre. U wa bẹghe ikhuo, u khian lele, u khian lele, u khian lele. Mẹ ne ovbi ogie, ọ sẹghẹ ne I khian ya mwẹ ọse, ọmwa vbe ehọ gbe gha mwẹ Ọsigho, rhunmwuda I ho ẹmwẹ ọnrẹn egbe kakabọ, okhuo ẹre mwẹ nọ, ke ne ọvbokhan ni ya la ẹguae na, ẹmwẹ ọnrẹn wa rre ọmwa orhiọn, I gha vbiẹ o, ẹmwẹ ọnrẹn, I gha khian o, ẹmwẹ ọnrẹn, I gha rri evbare o, ẹmwẹ ọnrẹn. I ma yayi ẹmwẹ ọnrẹn a i tin la vbe ekhọe mwẹ re. Sokpan ọkpa ghi nọ, I ra ya sẹtin gu ẹe guan ẹre, I ma rẹn vbene I ra ya sẹtin gu ẹe guan ne ọ na miẹn mwẹ vbe obọ, rhunmwuda I ma rẹn emwi ne ọ gha sunu vbe I gha tae. De ọ gha rhie akhi ye ọha, rhunmwuda ọnii ọ vbe ra khiẹ egbe ro, I ma rẹn. Vbe ọ ghi ra ye, I gha bu ẹre, ne I ya gu ẹe guan. Egbe ọre ne a wa ghe na, ọ wa kue yọ mwẹ re, ọ gha sẹghẹ, I gha yo. I ra yo, I ra wa yo, I ra yo. Ọmọsigho, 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 Ọmọsigho. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. Ẹmwẹ wẹ wa mu osi. Atọkpẹre. Wẹ na khian ma nẹ gẹdẹgbe u ke do tama mwẹ. Emwi wẹ, emwi ne a gbe ma wu nẹ, a i mu fi ẹkpo. Ko, wẹ na khian. Ọmọsigho. Ko, Atọkpẹre. I ru ne uwa vbe okhan mwẹ. Kevbe wẹ ne uwa i ye ivbi mẹ. What about? Ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ wa, I ru ne uwa i ye ivbi mẹ. Ọkọ na, etẹn mwẹ rọ ni, I sẹtin wẹ nẹ. Iye na wa họn, ọ wa gbe mu wa. I sẹtin. Ọ ghi ye mwẹ ni, irẹn biẹ mwẹ, irẹn vbene a wẹ ọdọ ẹre Sonia. Ko, irẹn emwi ne u khare. Sokpan a te ma ru ne I gha vbe okhan ruẹ. I wẹ wẹ, imẹ ra, imẹ ye, odẹ fi agbọn ẹre khin, imẹ khian vbe gha dee. Ọmọsigho, ne u mieke na mwẹ oghọghọ, ọ zẹ ne enikaro na rhie ẹre ma mwẹ ne I rhie ruẹ zẹ evba nẹ. Ọ ghi evba nẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne iran tama evba nẹ, mẹ kue yi, ọ gha kpasẹ yọ vbe Sonia. Baba. Nice. Isu gha wẹ, isọgua, I ma miẹn ọẹn. A i miẹn eke ne I ma gualọ wẹ lasin, I ma miẹn ọẹn. Erha dia fẹko rhie ẹvbo vbe edian na. Ya ye okhian ma. Okhian wa ma, I dee baba. Ẹhẹn. Baba wa tọ kpẹre. Baba, I vbe do miẹn ọẹn. Ya ye okhian ma. Okhian ma, sokpan ẹ i vbe ma sẹ. Ọ ya mwẹ do miẹn wẹ baba. Gu mwẹ guan. Zẹ vbe ọmọ na ghẹ Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ẹn. Vbe ọ yi? Iye mwẹ, vbene ọ ya ru Ọmọsigho vbe owa. Ẹhẹn, ẹmwata nọ. Wẹ na sọn, mẹ vbe tu mẹ na vbe a nọ ta vbe sunu, u ma khama mwẹ. Baba, ẹko mwẹ wa lo, wọ wa zu. Vbe urre na gu mwẹ guan, vbọ khin? Vbene iye mwẹ ya ru Ọmọsigho vbe owa na, baba, ẹko idẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yeye. Ọ gha ru kpankan kpankan. Ọmọsigho, ẹ ọ viẹn. Wẹ vbe ghe emwi ne ọ sunu nodẹ, baba. Ọmọsigho wa kpọkpan. Iye mwẹ wa sẹ evba, ọ wa mu amọ kpan, ọ wa tuẹ yan Ọmọsigho. Ọ wa tuẹ yan. Ọni yu ẹ. Amadi, agbọn Osa wẹ a wẹ vbe sotọ vbe owa na. Mẹ ne ogie, mẹ ne ogie rhie mẹ vbe ye, a wẹ vbe sotọ. Ibẹ emwi ya fẹ ne I ru ẹvbo khan ye, emwi dan ne ọ khan ye. Emwi ọ ke da mwẹ wẹ mẹ ne ogie rhorhorho, mẹ i tie iyuẹ, khama iyuẹ wẹ ọmọ ni ne ọ rhie la, ne ọ gu ne ọ rhie zẹ vbe ọmọ. Iyuẹ wẹ rhu gbain, emwi ne ọ rhie iyuẹ, emwi dan ne ọ rhie iyuẹ rhie yọ ọmọ ni. Ẹ ma nẹ, ọ rhe ya ye, ya ye tie ni ye bu ẹre ude. Ya gu ẹre guan. Baba, iye mwẹ ni ọ khọ gbe, I ma emwi ne u ya sẹtin rhie ẹre. Ọ khọ gbe. Nika ọrọ. Nika ọrọ. ma baba. Ọnii na ro ọghe obọ ọkpa. Emwi ne ọ ya mwẹ do miẹn wẹẹ, ọmọ ni Ọmọsigho, ọ wa ye ẹguae. Amadi, ọna wẹ gbinna ne Ọmọsigho, a da ẹmwẹ ye ẹguae, ẹmwẹ ye ẹguae. Ẹ i te bata baba, ẹ i te tuoghe, ẹmwẹ wa ye ẹguae baba. Amadi, rhie mẹ kha wẹ, ọmwa ni zokhu fi, ọ ya mwẹ ne ọ gbe ọ. Eri ta baba. Mẹ a ghi rre mu Amadi nọ mwẹ. Amadi, unu ta ẹban nọ, wẹ ẹmwẹ ọmọ ni ye ẹguae. Sokpan, ẹgbẹe ya ma rẹn. Baba, a i ghi ghe ọnii, vbene I khama ruẹ ọ ye ẹguae baba. Lahọ, rhie obọ yọ. Lahọ baba. Vbe ọ rhirhi gha ye, nene Ọmọsigho na khan, wẹ ka fi ẹre ma rẹn nian. Baba, vbe na sọn ibuẹ eso gha, I na gu ẹe guan. Ọ kue yọ, sokpan ọ wẹ iye mwẹ, ọ wẹ ọ gha họn, ọ wẹ ọ gbe irẹn wan. Amadi, vbene ẹmwata, vbene imẹ rẹn, vbe kẹkẹ ne I ru ẹvbo họn, vbe kẹkẹ ne I ru ẹvbo họn, wẹ u khian rrie, u ẹmwẹ Ọmọsigho. Ọnii wẹ rhie ma wẹ ne imẹ bu iye mẹ, baba. U vbe ya fi ẹre. Baba, wẹ ba tọ na. Ne imẹ ya tama iye mwẹ. Ọ gbe Ọmọsigho wa. Ọ wẹ ne a ya tie ne ọ ho owa ne ẹkhuẹn ne ọmwa. A tie ne ọ ho ẹre, baba. Ọmọ Amadi, afianma rre evba yeye. Irẹn obọ ni gha la, irẹn obọ ni gha la. Ọ vbe ọ ru ẹre ni, sẹ ọ ru ẹre. Wẹ ma miẹn wẹ ẹre amwẹ ne ọ diọn, bu iran dee, ọ wẹ irẹn miẹn okhuo ne ọ ye ẹre ne iran rrie. Afianma rre evba yeye, irẹn emwi gha ru. Wẹ ma miẹn wẹ ọmọ ọkpa ye vbe mwẹ na, ẹre amwẹ ne I ya hio. I gha kpa ya vba ni ka ni wẹ khian vbe tuta ukpẹko na. Erriọ nọ, baba. Wẹ u kha ẹbu na do khama mwẹ wẹ ọmọ okhuo ne u ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ si ne ikhẹn na rhie obọ yọ wẹ yeke. Baba, u kue yọ. Esi ba, esi ba, baba, esi ba. Baba, u ru ẹse, u gha tọ kpẹ. Ọna na te mẹ wẹ, baba. U khian wa tọ kakabọ. Emwi ọkpa ru wẹ yeye. Vbọ igho ne ọ rrọọ ni? U ya tie Ọmọsigho, u tie ẹre gu wa vbe wa igba dee. Ma, vbọ igho ne ọ rrọọ ni, si yu amẹ. Ma, wẹ si baba. Wa tọ, wa tọ. Amadi ko ye. Ọma baba. Amadi ko ye. Wẹ sẹ baba. Ọna ya te mẹ wẹ baba. Na ọmọ. Ọmọ ẹmwẹ ra mwẹ ya ma kere ye. Ọ wa rrie okhuo. Udin, mẹ a vbe ru ẹre yeke, a do tọ ẹre. Mẹ gele Amadi. Amadi gbele wa khian, Amadi a yan agbọn. I, Amadi, okhuo ne u wẹ wẹ ẹvbo na nian. A ma miẹn ibiẹ ọre, a ma bẹghe uwa wa rrie okhuo. A ma rhirhi a yọ mwẹ, a ba wẹ yọ, a ba wẹ yọ. Rhirhi a ye ekene ibiẹ ọre ye a miẹn ẹvbo na. Ọvbokhan ma tọ kpẹre. Imade, a wẹ ma wẹ. Vbọ sunu? I rhie ore, ẹre na rọnmwẹ ogie ma vbe oko mwẹ guan vbe uhunmwu ẹre. Iran ru? Ohan ru? Gu mwẹ guan, iran ru? Iran vbe oko mwẹ vbe ogie ma guan. Wẹ irẹn wẹ mẹ Ọmọsigho. Irẹn ne Ọmọsigho a mwẹ ọghe ogie ma na kue yọ ẹre. Agua! Agua! Egbe sẹtin sunu. E sẹtin sunu vbene imẹ na ye hiọn. A ye viọ atatọ wẹ mwẹ na ye otọ vbe ẹguae na. E sẹtin sunu. Ọnii wẹ fian fian. Si orhiọn si koko. Eh? Si orhiọn si koko. Isi ẹsẹ nẹ. Wa. Ẹrẹ kẹnu rre. Sokpan, ye wa ya la miẹn do ghi mọ khama wẹ. I wẹ ne u si orhiọn koko. Ẹ sẹtin sunu. A rhie kẹkẹ. Na kpokpo ma wo, na kpokpo ma ghe wo. Na kpokpo ma wo, na kpokpo ma ghe wo. Emwi a wa. Ẹ sẹtin sunu. Ọna ogie ma miẹn na wẹ khian rhie ọmọ ni eso dẹ miẹn la. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ye kọtiwa. I wa do ru iyobọ kherhe nẹ. Iyobọ na wa gha mẹ ẹtin wẹ mẹ. Agbọn ima wa. A gha rhie owẹn ye uwa ne uwa lalọ. Ẹ ma la, ẹ ma la. Wa gha mẹ ẹtin wẹ mẹ, agbọn ima wa. Ọ ghi wa ma, ọ ghi mẹ vbe a ma. Ọmọsigho, iro ne uwa suẹ la ha nẹ. Vbene uwa ye, wa ma sẹ ne uwa, wa ma sẹ ne uwa. Ẹhẹn, wa mẹ ẹtin wẹ mẹ, ukpo ne I miẹn fan ye na, I miẹn ẹre ne uwa. Vbene Enogie mwẹ ọdakha vbe ẹguae na, emwi mẹ vbe mwẹ ọdakha. Ẹn, wa dọghe uwa ye, mẹ vbe dọghe mẹ ye. Wa gha vbe ru ẹse, ẹhẹn, uwa vbe rhiẹnrhiẹn. Ọmwa na vbe ru ẹse, ẹhẹn, wa vbe lele. Wẹ ma emwi ne ovbi ogie ma ta na. Ya ru hai, hai, hai ba na. Amẹ o, iyọn I ma yẹn ọ. Ah, ẹ ọmọ ya rẹn mwẹ. Ẹwẹ I ya ba. Ah, nene imiẹnfan na kha na, ne ọ do ru ganyan ganyan da ma. Imiẹnfan vbe dian, imiẹnfan vbe dian. Iran hin. Ihere, imiẹnfan, imiẹnfan. Iyọn ọkpa ẹ i Enogie ghi bẹghe vbe ẹguae na. Ghe, de te avbe Enogie vbene ima vbe fian ru, ne ima vbe gbe ẹre lele, imian wa wẹ mwẹ. Ẹ, vbe ọtẹn mwẹ ne ọ la mẹ họ, ẹ ne uwẹ ta sin. Gia wẹ. Anighi. Oko ya tọ kpe mẹ nọ, imiẹnfan. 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 Wa gualọ khian vbe asọn na yi. Oko ya tọ kpe. Emwa ma dan khian vbe obọ. Emwa ma dan. Kherhe, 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 kherhe. Iye ẹzọ vbe ọ ya gbe Ọmọsigho wa. Ọ ya gbe Ọmọsigho wa. Ọ wẹ rhunmwuda ọ ya khama erha wẹ, u khian rhie ye owa, vbe okhuo ne u khian rhie, ẹre nọ. Emwa ọba. Lahọ wo, u gha ru ẹmwẹ Ọmọsigho, lahọ rhie Ọmọsigho ye ẹguae rre vbe asọn na. Rhunmwuda ẹdẹ gha gbe Ọmọsigho vbe ẹguae na, ikun emwi gha nọ vbe owiẹ, lahọ wo, lahọ, lahọ. Ẹse ẹghẹ tama gbe lahọ. Wẹ Ọmọsigho, wẹ wẹ iye mwẹ yi. Lahọ wo. Oko ma labọ. Ovbi ẹre. Ẹdẹ vbe gbe. Aro wẹ dẹdẹ ma vbe uwu, wẹ sunu tama ẹmwẹ. Mẹ de ghe sẹ na sunu ye. Vbọ ghe? I wa rhie imina na sọn. Avan ne okhuo ne ọ van vbe ẹguae. Ọ ye mwẹ wẹ emwi dan sunu vbe ẹguae. Avan ne okhuo. De avan ne okhuo ghi van vbe ẹguae, wẹ ọ ghi kan ima yọ? Ma yo, uwẹ i ru ẹmwẹ ruẹ gbe. Sokpan erha mwẹ ma sẹ otọ, ne ọ la owo ne u gia rrie ẹguae. Rhunmwuda, emọ hia ni rrọọ wẹ ẹko na, mẹ wẹ a biẹ ọe na, I ma ho ne emwi ru wẹ yeye. Ọmọsigho, uwẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ. Sẹ odọ ẹe. Ena gha ru ne ọ gu mwẹ rhie igho ye uwa rre, ọ do gha fian fian ima. I ma do re emwi ni dan. U la vbe ọghọ ne u gia khian. Rhunmwuda, ọ wa ma zozo wu, a zozo fe. Ghẹ gia yo eke ne a ye na, ọ wa ma ne ima. Yakpa, wa mu mwẹ. Yakpa, yakpa, yakpa. Emwi ne I rhie vbe agbọn, agbọn wẹ ẹ ghi ma. Gbe, emwa lẹsẹ, ulẹ a gbe ẹyẹn yi. Ọmọsigho, ulẹ vbe ẹvbo odọ gha lẹ a dedian. A khama iyuẹ ne iyuẹ mu wẹ rre ne a giagia wẹ, u na lẹ, a ma vbe gbe nẹ nian, ọna wẹ, mẹ a ghe vbene uwẹ khian khian vbe agbọn wẹ na nian. Wẹ iran. Rhunmwuda na kpa vbe ẹvbo ima rre, iran gbe iye mwẹ. Ọmọsigho, emwa na lẹsẹ. Vbe a gualọ khian, iyuẹ na khama ruẹ ne u lẹ ye ẹvbo ni rre, ne u gha die ye ẹvbo na. Ma mu ẹnẹ na, ẹ na do uwẹ sẹ ufomwẹ. Ẹ na miẹn agbọn sẹ. Oho. Wa sẹ emwi iran ne iran wa gbe mwẹ ne I ya mwẹ ye mwẹ. Agbọn na vbe kha mẹ nẹ ne iran wa gbe ne I wa ni wa ye vbọ. Ne imẹ si ẹre ne a gbe. Wa gbe mwẹ. Awa, ikue, wa sẹtin. Wa zama ni obọ gha ma ẹre na ye. Agbọn mwẹ ekpẹn ye ekpẹn o, wa sẹ ọvbokhan ni, wa zẹ obọ. A uwẹ. Ru wa eke. Ne uwẹ na ye unu wẹ kpa mi sika kuọ mwẹ. Wa ru mwẹ gbọna. Eo, ọvbokhan. Sia ẹmẹ, edede nọ. Eke ne ọ rrie, ọ i sikọ ẹsẹ. Ya khama wẹ, ẹ i emwi ne ọ ba ya khọkhọ fi ukpẹ yi, ọ gha fi ukpẹ rẹn, unu ẹn ni giọan. Ẹhẹn. Wẹ gu ẹvbo owa. Ọvbokhan. Wa sẹ ọvbokhan ni rae, ne ọ rhie yẹn, ọ ni kpe yẹn. Ọvbokhan na mobọ uwa re ne uwa gie emwi ne ẹkhọn ẹn ba. Orukhọ ni ye ru ọ vbe lọghọ ọmọ a? Ọmọ na mu vbe obọ nọ, ọ ma vbe odẹ rre. Ẹ i ma miẹn igho, ẹ gie obọ gbe. Eo, ọvbokhan ma vbe odẹ rre. Uwa ghi kpokpo ẹre ba na, wa ma gie egbe ẹkhọ vbe ẹvbo ne ọ ye. Ẹvbo ne ọ vbe do lẹlẹ yi, wa ma ye vbe gie egbe ọkhọ gualọ a dee. Uwa ghi kpokpo ẹre ba ẹre, ne a kpokpo ma wu, ne ọ kpokpo ọmwa, ọ ka wẹ emwi nọ, nena kpokpo. Uwa ya tẹ. Miẹn na. Ọvbokhan, mẹ ne I ye na mẹ, mẹ ne I ye na mẹ, uwẹ si ẹvẹn. Emwi ne gha rre ibiẹka imẹ, ibiẹka vbe gie ne iran kuku ebubẹ vbe ore, ọ wẹ ye lo, u rre rrie. Ibiẹka, iran, ọ ma fi ekpa rrie eke ivbi iwe, wa lẹ emwi ghe uwa. Wa lẹ emwi mwẹ. Wa dee, rhunmwuda uwẹ na rre ẹgbo kina na. Ẹdun mu mwẹ katekate. Rhunmwuda uwẹ ne Ọmọsigho, ẹ i gu rrie owa na. Ọ suẹ ọmwa ne ọ suẹ ye ọmwa uwẹ, ẹ i khin. De rhie emwi ne u ya la odọ mwẹ. Ẹdun mu mwẹ, ẹdun mu. Ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn. Khian la odẹ khian vbe mwẹ. Emwi ne u rhirhi ye obọ kan hia din ne odẹ nuẹn. U khian na gbe, u khian na mu. Emwi ne I ye ru, ẹ ghi lọghọ vbe mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ rhie yin, ẹ ọ ni kpe yin. Ẹ lọghọ wẹ vbe mwẹ. Ne ọ biẹ ẹkhu gbe, ọ miẹn emwi ne ọ rhie ke ẹkhu. Ẹ lọghọ. Wẹ si. Na wẹ. Omwẹ, wa miẹn adogban nọ vbe odẹ. Wa miẹn ne ọ ru iyobọ ne uwa. Emwi lọghe ya gha lo. Wa khian dekun ne ọ ru iyobọ ne uwa. Wa lẹ ivbi gui wa. Ọvbokhan uzan, uzan khian de, a ma khian okuta. A lẹ ivbi gui wa. Azẹn mwẹ te vbe eke ne ọ ba na mẹ ye. Erriọ agbọn ye, agbọn die emwi gbe. Ẹo, vbọ sunu vbe ẹguae mwẹ na nian? Erriọ ne I ya fẹ wa sunu vbe ẹguae mwẹ na, I ma rẹn eke ne I rrie, mẹ ke dee. Ọmọsigho. Ẹo, iran sẹtin wa rhie wa kpa ye ẹguae mwẹ rria vberriọ ra? Ọ gha kẹ nian, ọ vbe vba orhiọn ọnrẹn ne ọ ma gu mwẹ rẹn. Ẹo, rhunmwuda, vbe ọ rhie ẹguae mwẹ do gu mwẹ guan? Vbene ọ ya guan, ẹka ko mwẹ te khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹmwẹ esi ọ tama mwẹ. Sokpan, vbene emwi ya fẹ ye na nian, I ma rẹn eke ne mwẹ rrie, I ma rẹn eke ne mwẹ ke dee. Ẹo, Ọmọsigho, ọ vbe eke ne irẹn rhie ovbi mwẹ rrie ra? Sokpan, Ọmọsigho, vbe ọ rhie ẹguae mwẹ, I ma te miẹn rẹn ye ẹmwẹ ọmwa dan. Ọ mẹ esi kevbe wẹẹ, vbene enikaro ya rhie ẹre rre, te ọ rre do dọlọ ẹguae mwẹ yi. Ẹka ko mwẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọmọ na, enikaro rhie ẹre rre, te ọ rre do dọlọ ẹguae mwẹ yi. I te gu ọvbokhan mwẹ guan ne ọ rhie ẹre zẹ vbe ọmọ, sokpan ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. Vbe guọ nian, vbọ sunu na, u ghe nian, a ma di nọ mwẹ, ọmọ ne ọ te khẹke ne ọ ta ye ukpẹko mwẹ na nian, I ma ghi rẹn nian, de ọ ye rre agbọn nian, de ẹ i rre agbọn nian, I ma ghi rẹn. Vbe ọ mobọ sunu vbe ẹguae mwẹ na? Ọvbokhan mwẹ mobọ wa si ya fẹ yọ mwẹ egbe na, ẹre ọmwa vbe. Ọvbokhan mwẹ, ọ si ọmọ, ọ si amẹ ne ọ si oni. De te ọ rre mwẹ ne I tae ne ọ ka ọmọ na. Ọvbokhan mwẹ vbene I tama rẹn sẹ, de te ọ miẹn mwẹ vbe obọ, ne ọ rhie ọvbokhan na zẹ vbe ọmọ esi vbe Ọmọsigho. De te ọ rhie ọmọ na vbe Ọmọsigho, ọ na rhie ẹre vbe ọmọ, ne a ya fẹ ghẹ ya sunu nian. Enikaro, wa i la wowo, keke ne Ọmọsigho vbe ovbi mwẹ ghi ye, a lahọ, wa ya zẹ orhu ne iran gbe. Wa ya su iran, a die owa mwẹ, ne mẹ ke na do uwa ya dee, enikaro wa la wowo. Vba sẹ wẹ na ya lu na na ẹre ke na yo. Rhunmwuda te Ọmọsigho i gba ha, u gha da te Ọmọsigho. U hama ne Ọmọsigho a khian keke ne ọ rhie yo guọghọ ẹgin ne evba. Ọ wẹ rhie ẹkan te ugie yọ i gba ha. Rhunmwuda wẹ otọ mu orinmwi yi. Ne ọ de yan Ọmọsigho gin ne otọ, ẹgiẹgiẹ. Ọkọmwa, ohanmwẹ gbe mwẹ. I, ohanmwẹ gbe uẹ? Ohanmwẹ gbe mwẹ, ne a ya la ha na kẹdẹrriọ a dee, ọ mẹ erhan, ọ mẹ erhan, a wa kọlọ ẹre. A ma rhie evba agbọn. Ọmọsigho! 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 Ẹ te uwu mwẹ wan vbe egbe. Uwu rhan obọ yẹn vbe egbe rre. I tie wẹ nian ne u do khuẹn ni. I tie wẹ nian, u gha khuẹn ni. Rhunmwuda emwi ne ẹgia na kpa, ọgia na wu. I tie wẹ nian ne u do khuẹn ni. Otọ, ẹ a mu orinmwi yi. U gha khian nian ne u ya wọlọ ẹkoko do rhie ye ẹguẹ. A gha sẹ. Zẹduna! Ẹgiẹgiẹ ya fian wa. A khian sẹtin miẹn vbe oha na. Ya ye. Lagha na ya gualọ ọmọ kọlọ. Ke a khin. Emwi ya ma. Imade. Imade. Hey! Fasulu. Okay. Fasulu. Imiẹnfan. Ogie mwa. A khuẹ de yi. Ọrọkpa khuẹn do ogie mwa, iyẹn ne ọ ma sobọ. Iyẹn ne ọ ma. Iyẹn ma sobọ. Ogie mwa. Ọ na khuẹn iyẹn. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ogie mwa, ma wa rhie unu gie ima re. Ma na dekun oko mwa, vbe ọvbokhan ne ọ gha gu ima rre ẹguae mwa, Ọmọsigho. Vbe odẹ, iran vbe okpia ọkpa. I na wẹ ne I rhulẹ a dee, ne I do ye ẹmwẹ ne ọ ma sẹ ẹguae ogie mwa. Ẹmwata wẹ ta na? Ẹmwata nọ ogie mwa. Iran wo nian? Wa ghi iran wa do ogie mwa. Baba! Baba! Amadi! Eh? Baba! Amadi! Ah, wọ kẹdẹ do a ye vberriọ, Amadi? Baba, ẹ mwẹ mwẹ, ọta ne wọ wa nọ, ẹ i ban khian ta. Ah, ẹ rriọ, Amadi. Wẹ ne wẹ wọ ọkpa, ọkpọnkpa ni wa mwẹ. Ne ọ khian vbe ota ukpẹko vbe akpa gha vbe avbe ni ka. Baba, baba. Ah, wọ wa gbọnọ ya gba, Amadi. Ẹ rriọ, Amadi. Vbọ sunu yi? Baba, I gha gu ruẹ guan, gie a ka la owa nẹ. Ọmọsigho. Ogie mwa, tọ kpẹre. Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ogie mwa. Vbene imẹ rre uwẹ sẹ zẹ vbe ọmọ. Wọ tete wa gu mọ na, Ọmọsigho. Uwẹ ni wa wu ya gbọn vberriọ. Gbọmọ ọkpa ni vbe mwẹ. Uwẹ, ẹre ọ bẹrẹ, ọ bi ye, iran ọkpa mwẹ. Wa rre, wa rre lagbo. Ne I wa wu ya gbọn, Ọmọsigho. Ẹ rre vbe a rhie Ọmọsigho. Ẹse ẹ ye wẹ, ẹ te wẹ ne Ọmọsigho. A na miẹn wẹ ẹse ojo khin wẹ ne Ọmọsigho. Wẹ ne okhuo na do a ye vberriọ, Ọmọsigho. Ọmọsigho, vbene imẹ wẹ vbe uwẹ sẹ zẹ vbe ọmọ. I rhie vbene a vbe ọmọ. Ẹ wọ te wọ Ọmọsigho. Ogie mwa, lahọ ne u ghẹ gui. Imẹ gha nọ. Ọ ma, I yabọ. Vbene I yabọ, I ya ye enikaro vbe yabọ. I ye gui. Amadi. Avbe na khin vbọ? Irẹn zẹ. Wẹ. Irẹn zẹ, baba. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa, ẹ ne kherhe, uwu ẹgbo, ẹ na dekun ibiẹka eva na, vbe iran zozo khian. Iran do ne iran, vbe uwa rrie wa ke dee, ọ wẹ iran ma ghi rẹn eke ne iran rrie, eke ne iran ke dee. Sokpan ọkpa nọ, ghẹ ẹvbo ne iran ke rre. Ẹvbo ni, I ka rrie ẹvbo ni nẹ, ogie mwa, ẹ ya viọ iran dee na, ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ẹmwata, Amadi. Ẹhẹn nọ, baba. Zẹ vbene ọ wa tae na wa nọ, baba. Ovbi mwẹ, enikaro ne ọ fian agbọn ne ọ ma, enikaro ne ọ gu arhọ, wẹ sẹ egbe mwẹ. Ẹmwata. Baba, iye mwẹ. Iyuẹ Amadi. Iyuẹ. Egbe ma sasa. Do gha wu, do gha fe, Amadi ma gu mwẹ. Egbe ma sasa. Egbe ma sasa, obọ wa de hiẹ. Ma. Ọmọsigho. Mẹ vbọ khian ise. Ọ wẹ egbe ma sasa iye mwẹ. Gie a do gha khian. Obọ wa da ẹre. Yo, ma gu mwẹ yo. Vbọ ru? Iye mwẹ nọ. Gie a ya miẹn iye mwẹ. Ọ wa gbe wan. Ẹgbo a gie a khian. Ọ ma, I khian. Ọmọsigho. Ogie mwa. Orere ya ye, iye ọdafẹn ẹre nọ. Ghẹ ya miẹn ọẹn. Ma, ẹ gie uwa muẹn. I mudia nẹ, gie a khian. Ogie mwa, wa mu mwẹ. Vbe ọ gha gbe uwa vbene a ye na, emwi ọkpa ne ọ khian ru ẹre ma. Khian, ghẹ ya miẹn. Khian, khian, khian. Are you fearing? Khian. Don't be afraid. Khian. Iye! Vbọ ghi? Vbọ sunu? Iye! Vbene a ya dee, vbọ sunu? Ihe ne ye. Sodo a yi, sodo a. Vbọ sunu ye? Erha vbe Ọmọsigho. Iran dee, iran ghi ba, iran dee, iran ghi ba. Baba, iye mwẹ. Bẹghe iruẹ. Ẹna mẹ i ke rua dee. Wa ya bọ mwẹ. Iye, wa o, u na wẹ ne a ya bọ wẹ, vbọ sunu? Eke ne ima vbe ima de yo. Ọghọghọ. Ene ọ rhie ne ima, ima ya gbe Ọmọsigho a. Ẹn? Ye, ma ya lo ẹvbo iyeke owa. Emwi ọkpa wa deghẹ mwẹ wẹ gbi, gbi. Ẹna wa dee. Wa ne ghi mwẹ na. Obọ mwẹ ya si o, na ọ ya bọ mwẹ, Ọmọsigho. Ọmọsigho. Yamadi! Enikaro vbe ghe. Yamadi, wa do yọ ọba na. Sẹ mu iwe na Yamadi. Ọmọsigho ni mẹ rhie, ni wẹ rhie, ni u rhie zẹ ọmọ. Ah! De emwi ọkpa ni ma ya rinmwian iran? Ọrọre wa Yamadi. Ekhọe dan ọ guẹ, ekhọe to sẹ guẹ. Vbe iwe na wẹ, ẹvbo ya fẹfẹ, iran ẹvbo ya dan nẹ. De ne u khian ya fi werriẹ Yamadi? De ne u khian ya fi werriẹ Yamadi vbene imẹ rinmwian uwẹ sẹ? Ah! Eso wẹ ne imẹ ya ghan, wẹ ne imẹ ya rhio. Ẹ i rọ biẹ muẹn, vbene uwẹ gba sẹ. Ne ọ si wa rhie ima de vbe obọ, wa na rhie odẹ obọ. Ah, ma rẹn ru yeye. Ghe guan nian, vbọ sunu na nian? Ẹvbo gha ba zin, ọ mu ku egbe ẹre. Vbe ọ ye na nian? Àwọn ọmọ wẹ gbe ẹre nian. A i yu ta na nian. U ghe guan nian, Imade nian, a ghi rre agbọn nian. Imade wu. Imade? Ọ wu nẹ? Ọ wu. Mẹ wẹ ghẹ oku na, iyu ẹdọ na, mẹ wẹ enikaro na rhie ẹbọ. Ọ na rhie ẹre ne ovbi ẹre. Wẹ, mẹ ọna u fẹ vbọ? Unu ya ta kha kha sẹrriọ wẹ ghẹ, nene mianmwẹ ghe ọ degbe wẹ, ọ gbe, ọ gbe. Igbafa ni khin, ne ukpogia, ọ gha yunmwu la. Ọ gha degbe, ne ukpo gha degbe, ne ukpogia, u wa levba. Ọ gha degbe wẹ ukpogia ni. Ọ degbe wẹ, rhunmwuda degbe wẹ vbe eke, gbi, gbi, ọ ghi nọ nuẹn. Rhunmwuda, eni mwẹ ẹre unu mu rria. Wẹ te mu eni mwẹ rria yeye. Vbene imẹ ga sẹ vbe ẹvbo na, u na wa mu eni mwẹ rria. U wa ya sẹ fẹ ya, sẹ fẹ yọ. Ẹ wa ta ẹ, ne I ka khian bu ẹn ya. Ọ mu egbe udu, ọ mu egbe eke, gbin, gbin, gbin. Wẹ, u fẹ vbọ? Ọ wa ma. Ogie mwa. Wa la ọmọ wa gẹ ya bọ. Ẹhẹn. Ọmọsigho, a wa wua, a wua. A ya bọ yeye, a ya bọ na. Odẹ wẹ na khin na ya bọ. A nọ, a kilo khan do wa hua. Ya unu sẹ a, a na wẹ na sẹ a, a wa wa. A khu ẹre ya wọ vbe. Ọ sẹ ne ọ wa na vbe do ẹdọ vbe. Rhunmwuda na khian sẹ a yeye. Wa gie yu ta. Iran wo ne ọ gba rhuma ọnii kpa nẹ, iran yo la. Ogie mwa. Mẹ i te ho ne irẹn gbe ua. Banbanna nian, mẹ ọ vbe rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ma sunu, a mẹ ya zẹrẹ. Ọna, ọ wa ma. Banbanna, vbene a wa guan na. Imẹ na wa guẹ na na, ẹ wu, egbe khian wa rran irẹn na. Ọ vbe bu wẹ khian, ra ọghẹ do wẹ. Ọ wa ye obọ ẹse emwi ne ọ lọghọ ẹe, enikaro mu ẹn gbe otọ, uwu wẹ a ti gba ọghẹ. Enikaro mu ẹn gbe otọ, ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ te sinmwi ẹn. Ogie mwa. Wẹ wẹ. Ogie mwa, egbe rran ẹn nẹ. Ọmọsigho. Ọni nọ wẹ, wẹ ọmwa ka kherhe. Ọ be bu wẹ khian. Ẹ wẹ ke zọ gbọn. Iye. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, eni wa, wa ya fẹ, wa bu khian. I gha be wa ya fẹfẹ, ko wa sẹ ẹvbo mwẹ. Zẹvbe ne I ya tie, wa ya fẹ, wa ya miẹn agbaja, enikaro gu wa rrọọ. Isẹ. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Wẹ ọ gie na tie ima. Ọwọ otiti aro a ya zẹ igho amurhukpa, ẹ tọ ya idẹghodẹ. Ọni oghi. Ogie mwa, ma rre nẹ, ma rre nẹ. U ghi ye unu kẹ vbe ọ zẹ ne u na tie ima. Ugie oghọghọ, ẹ i tie uwa ba, wa fẹ wa gbẹn oghọghọ. Emwi ne I tie uwa ba yin wa, ẹ i nọ wẹ, ugbẹn ọmọ na ghẹ Ọmọsigho. Iyayi wa ya fẹ wa rẹn. Erriọ ẹre nọ. Ọmọ na Ọmọsigho ne ọ ya la ẹguae mwẹ na. Wa ya bẹghe wẹ, ẹguae mwẹ na tọ ikpe. Ọ yẹn mwẹ, ọ ghi sẹ mwẹ, ne a ya miẹn wẹ ọ la ẹguae mwẹ na. Ẹ i nọ ni wa. Sokpan, ovbi ẹghẹ kherhe wa vbe gba koto, wa vbe miẹn wẹ, ẹguae mwẹ, ovbi ẹghẹ kherhe, ẹguae mwẹ, ọ ma vbe de yọ. Wa na gba koto ni wa. Sokpan, ọghọghọ ne ọ rrọọ, I keghi miẹn ọẹn, ne ọ ya mwẹ tie uwa. Ọni ọre ẹmwata. Emwi ne wa sunu ẹguae mwẹ na, vbe ẹghẹ kherhe, ọre nọ wẹ, oghan mwẹ ghi sọn. Ideba ovbi okpọn mwa ẹghẹ Imade. Ne iran ya họn wẹ ẹghẹ Amade ne ovbi mwẹ ẹghẹ irẹn ru ẹmwẹ Ọmọsigho, mẹ ma wẹ ke ma rẹn oghan mwẹ ghi sọn. Esọn keghi rre Imade mwẹ obọ, asuma ne iran gha rrie odẹ ọbo, ne a ya miẹn wẹ iran gie ọmọ na Ọmọsigho, ne iran gie ẹre emwi. Ne ẹmwẹ ya. I ma rẹn wẹ esọn ne oghan mwẹ keghi rhie. I ma de mwẹ obọ. Rhie ya suma, ne I ya ru ẹre, ne a ya miẹn wẹ iran gie ọmọ na, ọmọ so iran gie ẹre ni. Awa. Sokpan vbene iran do ẹsẹ, nika ọ ma kue yọ, ke gbe bagobọ yin iran re. Nika wẹ si. Ọ na si obọ kẹ mwẹ, na miẹn wẹ Imade ọ na yu sẹ fa yọ. Ẹ ọ wu yi ni wan. Erriọ ẹvbo nọ, wẹ ghẹ ni, ẹ ọ vbe sẹ na miẹn wẹ ọvbokhan mwẹ ghẹ esọ, egbe ma na rran. Odẹ oku ne ọ wu ni, ẹ ọ si miẹn wẹ ọvbokhan mwẹ egbe ghẹ esọ. Sokpan ovbi ẹghẹ, wẹ ma miẹn wẹ irẹn wẹ oku ni wẹ ma de yọ. Ọ kere unu do khama wẹ ghẹ ke ne iran vbe Imade do, ne ọ na si ẹe wẹ egbe ke do rran. Ọ nọ khama. Sokpan Imade vbọ, ọ ye yu la nẹ. Eni wan, eni mẹ tie ba, wẹ ma miẹn wẹ ọvbokhan mwẹ, ọ ma yu ẹn sẹ fa yọ ghẹ nika o. Ikpasẹ, ọkpa, ikpa eri nẹ la nẹ eni wan, ọ ma yu la. Kevbe wẹ, ena wẹ ne I tie uwa nene wan, wa do gu ẹn ghọghọ. Ena wẹ, eno ne uwa mudia wẹ nene wan, wa ne kha mwẹ, wa re mudia. I sia ro kha mwẹ ghe sọ. I sia re rhie amadi. Kevbe ọmọ si ro, I ya ne ọ dọ na wẹ sọ ẹ. Erriọ wa nọ ogie nọ. Wa ne kha mwẹ, ko wa si uwa yẹn mwẹ, ko vbe a si mọ yẹn mwẹ. Na wẹ sọ ni wan, ne ọ wẹ, mẹ ne enogie gha guan, te a mu ẹsẹ ni wan, ẹ i tie uwa ba ni wan, ni wan, wa gu ẹn ghọghọ. Enogie adọgbe. Ẹghẹ ne ẹgbẹ mọsi wa ya rre, iragbọn iragbọn, wa khẹ ya mu igho yọ. Ya rre wa ye ni wa.